Nā, i te nuinga o ngā whānau e whakakotahi ana i tēnei wāhanga o te hari me te koa ki runga i ō rātou whenua taurikura, whakaarohia tēnei, he aha ia te hua o te whakatika i tētahi mea karekau ōna hapa? Koia rā te whakahau a tētahi o ngā kaiwhakawā o mua i te Kōti Whenua Māori, arā i a Kaiwhakawā Heta Kenneth Hingston. Hei tāna anō, kāre he take o te whakatikatika i te ture whenua Māori. Kia mokowhiti atu tātou ināianei e te iwi ki a Ngāhuia Wade e whanga mai ana kei a ia ngā whakamahuki, Ngāhuia. Tata ki te 30 tau a Kaiwhakawā Hingston e noho ana ki te taumata kaiwhakawā. Ko ia hoki tētahi o te rōpū tuatahi i waihanga i tēnei ture e hāngai ana ki te whenua Māori. A ko tāna ki a mātou o Te Karere kāre ia i te paku kite he aha te take me huri ai te ture. Me huri te ture whenua Māori, hei aha? The staff are apprehensive. The judges have to go with the flow, but I read that probably the easiest way to put it, if, if it's not broken, why try and fix it? He iti noa ngā hurihanga ki te ture. Unclaimed money. Some corporates have piles of unclaimed Māori money that they can't do anything with. And it, it's just an embarrassment. 88 miriona tāra te utu o taua whakamā, hoi anō, ko Hingston tētahi o ngā kaiwhakarite i te pire tuatahi hei aha ngā wānanga ā-motu. Now we didn't go around the around and ask people what they wanted, we told them. and it, it worked. E kore ia e whakaae ana ki tōna hoa ture a Tā Taihākurei Jury kia wetekina ngā Māori kei ahiwhenua i ō rātou nā here whenua ki Aotearoa. The Māori experience, I don't think we should disown our whanaunga in Australia. 14 ngā tau i noho a Hingston hai kaiwhakawā matua ki Niue me ngā moutere o Kuki. I always believed that they should retain their connection, but if they want to control things, they've got to come home and do it. It is only a matter of time when the Polynesian minority in New Zealand will be reaching out for what is theirs. The loser will be not Pākehā but all of New Zealand. Kō atu i te 400 ngā tono ki tēnei pire, me tētahi nā ngā kaiwhakawā o te Kōti Whenua Māori o nāianei. Ā te Māehe e tū nei ka uru tēnei pire ki roto i te Whare Pāremata hei wānanga mā ngā mema tōrangapū. Tēnā koe i ēnā kōrero, ngā hui a Wade atu i tā mātou taiwhanga pāho ki Tāmaki Makaurau nei.